põhimõtteliselt valmis. Et nüüd tulimegi Lauriga tegema proovisõitu. Lauri on rooli pandud. Ja mina naudin kõrval siis seda uut autot. Mis sa naudis, sa pead tööd tegema? Ei no, mina tegin töö ära. Mina vahetasin kõik jupid ära, tegin õlilekked korda. Ja põhimõtteliselt auto põhjalun on nüüd nagu uus, võib öelda tutikas. Et sai kõik puksid ära vahetatud. Puksid vahetasime ringi alupukside vastu, vabandust, polupukside vastu. Jah, õnneks. Ja, alu oleks liiga julm olnud. Sarniirid on kõik originaalid uued. Kingpin, uus originaal. Laagrid kõik on uued Kingpinil. Ainuke mis veermikus, mis vanad jäid, on veovõllid, kardaanid ja rattalaagrid. Ja piduri kettaklotsid ka. Aga ülejäänd on kõik siis välja vahetatud. Ja nüüd me tulimegi Lauriga testima, kuidas see auto vastu peab. Et ennem kui me kliendile kätte selle auto anname, tuleb ikkagi korralikult läbi testida. Ja praegu Lauri, kuidas tunne on? Meil ongi meil limiite siin proovi nagu ega katseta selle autole, et põhiasi oli see, et oleks natuke võimalik koormust rakendada siis veermikule. Et võtsime ette tee, mis oleks veits käänulisem, saame piirkiirust hoida, sõita seaduslikult. Samas nagu näha, siis on üsna onarlik tee ka. Et raputaks niimoodi kõik võimalikud pullid, kui seal midagi on, siis saame praagi välja sorteerida ja üle käia veel. Siis peab klient tulema meie juurde tagasi. Selline rahulik sõitmine ja kuulame, mis teeb. Praegu siiamaani on tundub, et Tiffer on ainukene uus asi, mis kostub vist veist rohkem. Aga seda kohalt minna sõneks. Sõidu ajal on üsna mugav. Peaks ütlema, mu enda auto on alumiiniumpuksid, seal nagu väga mugavus ei ole. Siin on polu peal, et veits jäigem. Aga auto on ikkagi üsna mugav, et see on väga hea auto isegi. See on siiamaani, mõtleks, et Skylines, mis käinud, on see kõige eeskujulikumaid näiteid. Temaga on nauditav sõita. Ta tuli siia ka paremas seisus, kui muud Skylines meil on olnud. Ja, oligi veermik, oli see põhiprobleem tegelikult. Et see oli tahanud enne sõitagi, ma tegin selle testiringi eelnevalt, et näha, mis enne ja pärast saab on olema. Ja seal küll rool vibraas ja sild oli kõver ja puksid, mis meil oli sillatala puksid olid läbi või? Jaa, sillatala puksid olid täiega läbi. No, et ma ei hakkan seal väga midagi proovimagi, et lihtsalt kuidas on enam vähem nagu tervislik olukord on, aga et ohutum oli ta lihtsalt läbi korra proovida. No seal oli näha, et termostaatiga oli probleeme ja... Jah. Sellised väiksed asjad tulevad välja, need said üle käidud ja autol on hea värske ilmepäe. Ennem oli vist nii, et sa pidid ikka päris pikalt sõitma, et autotöötemperatuuril üldse saada. Noh, see oli jah, see oli jabur, et RB toodab nii palju kuuma, et see oli tundus kohe naljakas, et nii kaua võtab aega. Aga nüüd tühi käigul tiksus mõnda aega ja oligi juba töötemperatuur saavutatud, eks? Jah, eks ta oligi arvatavasti lahti. Jah, et väga palju tööd sai tehtud. Et projekt veits venis, ütleme juhe. Aga nii on ne vannad autodega, paraku peab kannatlikult tegema ja korralikult, et tee ühe korraga kõik ära ja pärast ei peab muretsema. See oli jah, et alguses, kui klient meie juurde tuli, siis tema põhiprobleemiks vist oligi, et õlileket saaks korda ja et midagi kolises vist ka ei. No kindlasti manööverdes oli kolinas küll korda. Ma ei mäletagi, mis see töökäsk oli, ma veermiku probleem nagu igatahes oli küsimus. Jah, seal põhimõtteliselt ta tahtiski vahetada kõik õlid ära, nii et me ka tegime. Sai kõik pidurivedelikud ära vahetatud, sidurivedelik ära vahetatud, tagadiffer, esidiffer, vahekast, käigukast, roolivõim. Et õlisid on tal palju. Jauts vedelik sai ära vahetatud. Absoluutselt kõik sai ära vahetatud. Mootoriili loomulikult ka.
mis kõige kurvem õli oli vist oligi tagadiffer, et see oli no ikka väga must, et võis võrrelda siis diisel mootori õliga. Sellepärast ma võtsin ka tagadifri lahti, võtsin talt kaane maha, et vaadata, mis olukorras siis differ ise on. Et differil üks põhiline asi, mida tuleb siis vaadata, on ta hambumine. Hambumine oli tal, mõtleks, ideaalne. Et siis ei olnud ühed otsalt või teised otsalt kulunud, vaid hambumine oligi kulunud ilusti keskelt, ühtlaselt. Ja ei olnud sellist hullu metallipuru, vaid see õli pigem oligi lihtsalt mustaks, kuna see differ teeb nii palju tööd. Ta on elleste differ ja saigi siis ta seest ilusti puhtaks pestud ja uue tihendiga kokku pandud ja siis uus värske õli sisse. Hooldus on põhiline, jah? Põhimõtteliselt võtta hooldautot ja tegelikult sellised vanad autod võiksid ju täiesti ilma liikse näppimisetega olla head. Täpselt. Sellist tunnet enam nagu analoogautotel, et sa ei saa enam tänapäeval. Jaa, selles suhtes ma kartsin, et see auto on mingi väga jäik või siuke, noh, nagu ikka need tuunitud polupuksidega autod on, eks ju, aga ma olen suht üllatunud. See ei ole nii jäik, et ta lammutaks su lambad suust ära või et hüppad siin andisme peal. Ja täpselt, mis me veel tegime, me tõssime siis pool raami, tagumise pool raami me tõssime põhimõtteliselt nii põhja alla kui võimalik. Et originaal buksidega tuli, ta võib olla vist isegi 3 senti oli all pool või? See oli ka päris korralik ja võrreldes tagaveolistega on GTR-il kuidagi see vahe ikka märgatavalt suurem. Meil on tikud teised, et ainsad nelikveolised on sellised, millel on silla kinnitustikud on teistmoodi tõrse pleki osa. Lauri ongi meil kõige parem testija siis autode sõidus või test sõitudes, sest Lauri on väga paljude erinevate autodega siin oma aastate jooksul sõitnud nii enne tuunimist kui peale tuunimist ja peres autodega ja korras autodega ja et see on ka üks põhjus, miks praegu Lauri on siin Skyline'i roolis ja testib seda Skyline'i siis, et kuidas ta tee peal püsib ja kuidas ta käitub siis üldse, et millest ta praegult on nagu väga vaimustuses on siis see rool, eks siis roolimine, eks siis rool reageerib koheselt igale jõngsule. Väga meeldiv on ja see sai küll hästi. Latile läks polubuksid ja siis sambale läks see buksi asemel läks alumiinium tükkaja asemel. Pillet buks, pillet, jah. Et see ikka tunnub, et andis tunda, et ei ole päris hea ikka. Ja mis me veel tegime, siis oli rooli ristil, vahetasime kardaani ära. Et sellel oli ka lõtk sees. Ma tegin selles ka väikse klippi ennem ja pärast. Et seal oli ühtepidi see rist liikus sujuvalt, teistpidi oli lõtk sees. Et kindlasti see andis ka kaasa sellele roolile nüüd. Usun jah, et kui omanik sellega lõpuks sõita saab, et ma loodan, et ka saab aru, et see vaev nagu ja aeg, mis sinna kulus. Et ta ei ole tükka aeg sõita saanud, aga see asi on seda väärt. Minu meelest on küll praegu, sest see auto on väga meeldiv. Nagu niisama sõitjaski on väga meeldiv, et sa võtsad, sa ei pea midagi tegema siin pingutama, kangutama, et sa lihtsalt sõidad, aga see on kõik nagu, mis vaja, et on annab nii palju edasi ja see ei ole nagu mingi GTR hype, vaid see on nagu lihtsalt võttes seda kui tavalis sõidautot. Ma ei ole kunagi GTR peal nii müüdud olnud, et ma pigem vaatan muid asju, aga praegu vaatad, et täitsa nagu asi. Ja täpselt. Ja
kõik see raha ja see vaev, mis siia auto alla pannakse, siis see ei lähe kaduma, vaid see ainult tõstab selle auto väärtust ja tulevikus nagu see raha on ikkagi talles, kui sa peaksid selle maha müüma või mis iganes sellega tegema. Eks siis see on üks auto, kuhu raha investeerides see raha jääb ka alles, et selle auto väärtus tõuseb iga aasta, mitte ei lange ja kui sa hoiad seda loomulikult. Jah, GTR on juba selline investeerimisteema, et siia tasub panustada. Paraku kahjuks teistega teised jäävad väits varju. Aga see ei tähenda, et teisistele ei peaks niimoodi panustama, et samamoodi iga auto võiks saada sellise hea korraliku taastamise siis mingis osas, et refreshi või ervikule. See saanab nii palju edasi, et mis point on sellel nagu enamus ajavad mingi powerit taga, et ma olen nii paljude autodega kohtunud, kus on ägedad mootoritöid tehtud, igalt pidi ära tuunitud, aga tegelikult istud autosse, ma seedan sellega 5 meetrit parklast tünauksest sisse ja ma saan aru, et see asja ei töötanud. Täpselt, et... Siin on meil stock auto põhimõtteliselt. Meid buksid vahetatud ja see on nagu ülim. Sa ei pane seda jõudu maha ka, kui sul tagasild ei püsi koos või kui sul juhitavus on kehva ja... No muidugi, see ei hulge suitagi ju autoga. Auto ujub ja igalt pidi ebamäärane, siis taha sõita.